pab kaum like thiab kaum subscribe rau kuv Pob Tsuas channel thiab ua tsaug ntau. Maiv Mij, Maiv Mij, koj mus dab tsi na? Los ntxuav tais diav na, tais diav nyiag phau tom no es los ntxuav tais diav me. Ua cas tsis los ntxuav tais diav li na? Zaum tau ob xuab moos no nab mob ua tw rhawv. Maiv Mij, koj pheej mus dab tsi es los ntxuav tais diav na? Qhov yog koj es ntshe mus zaum ntev tas mus ntawm hoob nab ntshe haj mus tsaug zog hov hoob nab xwb. Os me, es kuv tsaug zog thiab mas es kuv qhuav tsim los hnov koj hu kuv, kuv thiaj los no. Muaj tsi os? Os yog Maiv Mij, cas koj es tsaug ib hmos ib hmos tseem tsis txaus thiab, tseem mus tsaug zog hoob nab thiab na. Los ntxuav tais diav na, no cov tais diav ntau ntau no noj tas no tshuav pawg lug no, koj los ntxuav tais diav no, ho kuv maj maj paj ntaub, kuv yuav mus paj ntaub os. Hnub cas seb pom lab pes muag. Os yog me, kuv nim poob ntxuav cas koj tus mos thaij koj tsis pais hais los ntxuav. Kuv sab tes dawb dawb mos mos hais kuv ntxuav tas ib pliag ces tawg pleb kiag. Ib pliag kuv tsis muaj vauv tham ces seb koj ua cas tsis muaj los nrog nyiam kuv. Ho yog Maiv Mij, lawv tuaj xaiv nyab na, lawv niam xaiv cas tias tau mos mos dawb dawb li koj ntag, lawv xaiv cas tias tau ntxhib khuav xwb hos. Es lawv xaiv cas noj ua hauj lwm xwb, lawv niam xaiv cas tias tau dawb dawb mos mos li koj na. Es koj twb saib saib tiv tod es koj tsis pom tiv tod lawv twb hais tias lawv xaiv nyab na, lawv tsis yuav cov no tias tau mos mos, lawv yuav tias tau ntxhib khuav xwb no ne, es koj tsis pom los? Yog me, no nrog nyiam ces lawv tsis nyiam mus dawb dawb mos mos coj pes pug pw mas lawv cov nyiam cov yam koj hais ko. Koj hais tsis ntau ces tsuag los ntxuav tais diav na. Tsuag kuv mam qhia koj ntxuav na cas. Cov tais diav ntau ntau no na. Koj mus ntxuav tsuag tsuag kom kuv siab si los cia. Me, noj tsis tag tais diav ntau tag no, yog kuv ces kuv noj ib lub tas noj. Noj ces tsis ntau xwb mas, noj tais rau mov tais rau zaub, tais zaub tsuag ces kuj tau ntau xwb. Lub ntawm koj, lub ntawm koj coj los ua kua xub tus no ntxuav. Rau xab lais li no rau hauv no ces muab cov xab lais no do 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 no ces ua npuam no ces mam ntxuav. Ces muab lub no tsuj dej ces rau hauv no ces ntxuav tais diav rau hauv no na. Ua me, ntxuav nyuaj tag no na ua. Koj ntxuav no nyuaj thaum ne. Ua, nyuaj thaum tais diav no ntau cuag. Ho yog me ntxhais, me ntxhais, nyab tag mus no los mas twb muab qhov hauj lwm sib tshaj plaws koj ua twb tsis muab qhov hnyav li os, kav tsij ntxuav tais diav xwb, kav tsij ntxuav los me. Me, nyuaj thaum lawm tsis paub ntxuav li, ntxuav no, ntxuav no, ntxuav no los. Nyuaj li nyuaj, ntxuav no twb mas tau, nyuaj li nyuaj ne. Ho yog Maiv Mij nim yog ntxuav li ko na, ntxuav li no ho. Ua kiag li no ho, xuas tes tuav kiag lub no txhuam no ho. Kuv ntxuav ko tsam kuv sab tes los, kuv sab tes los tas. Tes los los kav liam mas, los tas mam li ntxuav tes mas, ces koj tseem ntshai tes los thiab koj tseem ntxuav tais diav na. Tsij ntxuav tsuag muab kiag lub fam ko los ntxuav. Me, ntxuav no, ntxuav li no los, ntxuav li no los. Ntxuav ko mas, tab sis mas ntxuav ko ces ntxuav tas no ces ntxuav hau nraum lub qab no xwb mas, ua ko ntag lauj. Ntxuav ko ces txawj zuj zus los mas. Me, ces tau mas ntxuav kuv. Ua li mas, rau seb ntxuav kom tas cov tais diav ntxuav kom kuv na. Mas ntxuav kuv tib pab. Ntxuav zoo ib yam li thaj qab peb niag sav, zoo ntxuav kawg. Ub, laj ntxuav loj no, pom me puas nyob ntawd ne? Yog peb tuaj. Ua cas hnub no, ntuj no ho dub dub ne? Koj tuaj pais tib koj ntxuav tais diav. Mam Mij, koj ntxuav tais diav los? Kav liam mas, koj los ntxuav. Tsis kav, koj twb muaj los nrog, koj los ntxuav kuv yuav ua si. No no kuv yuav pais nyob. Ib tsis nrog nws ntxuav los. Cas tseem ntshe tsis tau niag mus thaw ruam los nrog ntxuav tais diav ne. Kav liam mas. Tau kawg, es tub Yuag twg os? Tub Yuag tsis nyob lawm, nws mus cuab nas puag pem teb lawm na. Ua los, es tub Yuag mus cuab nas los? Es yog nws kom nws no mam los. Nws nyaj ib pliag no nyaj yuav los lawm thiab os, twb mus ib hmos no lawm na. Ua li ntawd los. Twb yog tias tsis muaj twg nrog kuv mus tham hluas nkauj li, kuv mus tham hluas nkauj es tsis muaj twg nrog kuv mus na, es kuv thiaj tuaj yaum Npawg Yuag xwb. Li ntawd los, es Xab Kab, koj los puag tim ub los diam, kuv tsis nco nug koj es koj tuaj tham cov hluas nkauj hauv zos no es koj mus tham leej twg tus ntxhais na? Twb yog es kuv tuaj mus tham, xyov tus niam tais kuv tsis qab nug npe tab sis mas kuv tuaj tham tus hu Maiv Mij na. Tham Maiv Mij xwb ntag. Yog Xab Kab, pom xeeb los puag tim ub los diam los tham Maiv Mij xwb ces tsis tsim nyog li os. Es ua cas na, Maiv Npias thiab Maum Dib? Tsis muaj dab tsi os, yog koj tham Maiv Mij xwb ces zoo kawg. Es li ntawd nej nyob ntawm ib zos no xwb, nyaj nej paub nws zoo thiab yam? Paub kawg los mas, Maiv Mij xwb ces yog peb cov neeg xiauj xwb, paub zoo kawg los mas. Li ntawd los, li ntawd mas, tsuav nej ho paub thiab ces zoo kawg mas. Es li ntawd Maiv Npias thiab Maum Dib, es yog Npawg Yuag tsis nyob ces kuv rov qab lawm. Li ntawd mas ces mus koj ho tuaj. Khaws nkauj ces rov qab. Ub, Maiv Nplias, niag Xab Kab ntawd los ib zaug tim ub los ua cas tham niag Maiv Mij twb tub nkeeg ntawd xwb na Maiv Nplias. Yog kawg los mas Maiv Dib, kav liam txhob hais os, yog tias los tham niag Maiv Mij ntawd xwb ces tsis tsim nyog li os, tab sis mas txhob tham tsam me pliag nws paub ces nws mus qhia Maiv Mij ces thaum ntawd Maiv Mij ho tuaj ua plaub wb thiab. Aw, li ntawd los mas, tsis zoo siab paj ntau. Koj nim tsis nyiam kuv thiab xyeeb xyeeb kuv, kuv ho ntshai tsam muaj ib hnub wb ob txoj hmoo ho sawv ua ib khub. Leej leej muam, leej leej muam. Koj tias koj tsis nyiam, txawm muaj koj cov dab caj tus los kuv no koj yeej. Hnub no peb zaub kab ne. Koj puas tau hnov luag pib lus hais tias tus yus tsis nyiam ces lawv ho tias tus yus ntxub ntxub ho tau ua txiv, txhob cia kuv zij es cia kawm tiag. Os yog nawb nawb, yog koj tau kuv lam loo koj tsis nyuaj siab, koj txwm tsis los kuv zij. Maj kham sav. Ub, qab kawg. Cas nkees teeb nab lub no, laj ntxuv muag lawm thiab kav liam. Thaij kiag sab tid xwb. Tshaib plab lub no, ncav mov noj tso. Tshaib plab lub no me mus ua tsi, tsis mus taj laj ne, mus me noj as, tshaib plab no. Zaum no seb peb puas pom me los, tshaib plab os. Hei, me mij. Me mij. Cov no yog cov kwv tij sav. Kuv yuav tau koj noj me mij. Es mus mus hnab no. Nej puas caiv? Peb zoo li peb caiv kawg tab sis tsis tas pais kiag. Ua puas zoo mas? Zoo kawg, tsis tas. Ub, Maiv Mij, koj niam lawv twg los? Kuv me ntshe pais tab laj os. Es Maiv Mij, tso qhia koj no ne yog, twb yog qov maj kham os. Maj kham los sav. Ntim qab koj yom. Yog koj mas kuv yuav tuaj rau koj na. Koj nim hlub kuv koj na. Maiv Mij, es nej lub hoob nab twg os? Peb hoob nab ne, nyob nraum zos koj pais nrov. Es Maiv Mij, yog li ntawd ces koj hla mij, kuv mus cav dej me ntsis tso kuv mam los na. Ua li mas yog li ces koj pais nyob nrov. Qhis no no, me lub saj ho. Cas qab. Tsis noj qab tso, nyob mij noj xwb. Ub, zoo li muaj ob lub qe saum no. Muab hau saw ib co pes noj. Muab hau. Ib xav kais koj los los? Koj los ces los kuv ua qaub noj me qab qab os, ib xav kais. Los no ib xav kais. Mij, cov kua txob no puas muaj? Tab sis muaj kua txob xwb, twb sau pem thaj ua tib si os. Koj noj me qab qab, kuv twb saj saj. Maiv Mij, kuv tsis tshua xis Maiv Mij. Saj kiag mas. Qab qab. Lawv kawg mas. Qab tshaj yom. Qab tshaj plaws Maiv Mij. Es koj nyaum ko tos kuv hlab mij tso tau tso mam noj na. Lawm, ib xav kais. Ua tau los Maiv Mij. Ib yog tas kuv saib saum muaj ob lub qe, kuv muab hau saw noj. Ua los Maiv Mij, es tsis muaj rawg los? Es tsis muaj, ib xav kais noj cov no xwb, peb yeej txwm noj cov no xwb peb. Ntawd mas. Ub, Maiv Mij koj xis mij tiag yom. Kuv xis cov mij no, koj tseem yuav kiag cov xis xis rau kuv noj thiab. Mij, cov mij no mas nyob deb sab teb chaws tim ub mas lwm lug xwb, nyob ntawd yus puas xav noj xwb. Nej saib cov no mas nrhiav nyuaj kawg yom. Mij no no noj tau thiab los noj ntxuag mov los? Noj ntxuag mov, kuv twb noj ntxuag mov thiab tso ho, ib xav kais. Npau qab. Noj mas noj, ib xav kais noj qe os. Ub, tis ntxim qab ho, qhov no kuv ua kiag rau koj noj ho. Li ntawd mas. Noj ib xav kais. Npau qab, ib yam li yuav siav tsis siav. Qab kawg mas Maiv Mij. Koj tsis noj ib xav kais txhob txaj muag. Li ntawd mas Maiv Mij. Noj mov ntxuag ib xav kais tsam koj tshaib plab. Ua ntawd los Maiv Mij. Nej ib txwm noj ntxuag mov no los? Ho mas Maiv Mij. Mij tsis ntsim koj los? Ib xav kais, kuv ib txwm noj tsis ntsim kuv. Ntsia ho. Ub, ib xav kais, ces koj nim ua cov neeg ib yam li ntsim ntsim koj li na, puas ntsim koj na? Ub, Maiv Mij ntsim kuv tiag los es tsis ntsim koj los? Kuv tsis ntsim os, kuv ces peb yog cov neeg peb yeej txwm noj tau ntsim, peb yeej noj, ib txwm noj tau mij tas li ces peb ces yeej chiu chiu xwb tej no. Ces ntsim koj coj no ib xav kau, koj tawm hws coj no li na. Mej Mij, twb yog tias koj nqhis mij na es kuv thiaj li yuav mij tuaj rau wb noj xwb os. Ntsim tiag tiag li os, twb xav tias yuav npua thiab yuav nyuj tuaj no, tab sis mas ho tsis muaj neeg nrog kuv nqa tuaj ces kuv thiaj li yuav mij tuaj xwb. Puas yog na Ais Xas Kais, thaum hnub ib kuv hais koj tias kuv nqhis ib tug npua na, tsuas yog koj tsis hais kuv tus no koj nqa kiag na. Ub, kuv nqhis kawg li Ais Xas Kais, ces wb rov qab pem noj yom. Ub, Mej Mij, es ib yam tias wb ob leeg xwb ces noj ib tug npua nyiaj tus nyuj tsis tas thiab no ces thiaj li xav tias kav liam cia li tso mam noj na. Puas yog mas Ais Xas Kais, kav liam wb pais ntim kiag los xwb, tsis noj tsis tas los ntim kiag los tshuav tshuav kuv me los ntim rau lawv noj ne. Mej Mij, cia lwm thib tso yom, lwm thib kuv coj mus na, ib yam tias Mej Mij yam tias hnub no ib yam tias nws ho npas nyas kaj tsis tshua zoo thiab ne yom, ntuj yuav los nag thiab no ces cia tag kis mam mus na, yog cia lwm thib mam mus na yom, mam coj kiag me phob los peb mus thiaj li yom. Ua li ntawd mas Ais Xas Kais, koj mam tsis coj kuv mus na, txhob tso ntev ntev kuv nqhis li os. Tsis Muas, koj tuaj tsis no? Ua, kuv tuaj tham hluas nkauj tiag, yog li cas rau koj no? Koj tuaj txeeb kuv tus hluas nkauj no los? Ua, koj tias tuaj tham koj tus muam no, tus koj kuv tus muam na. Tus koj yog kuv tus muam na, koj tseem tias kuv tuaj tham koj hluas nkauj tau cas na? Ua, hais lus saib tsis taus kuv li khiav mus tsev ho. Ua, koj tus muam? Puas yog Maiv Mij? Tus no yog kuv tus nus los mas, puas zoo nraug thiab? Zoo nraug kawg mas Maiv Mij. Muaj ntsis zoo li thaub pam lam awb ntawm tab laj xauv yom. Pab tuaj tham tej muam yog lus puas tes luaj ne. Tau li ho, hnub ib koj tus Muaj Kas na coj ib tug xib hwb tuaj muab ntaus ib pab ntse tias sab sab kuv rau tej no ob tas na. Ua, tsis yog, Maiv Mij koj tus hluas nraug koj hais lus koos koos ti ne kuv tsis yuav muab ntaus xwb es koj tham nraug tham tej hluas nraug zoo no los? Ua, puas yog, puas yog, puas yog, hnub ib nej pais sib ntaus tas pab ntse puas yog? Puas yog Ais Xas Kais puas yog? Kuv qhia me ua nplaum li os. Puas yog, puas yog, puas yog? Twb koj twb pom peb npais peb ntog tsum taub tod me me na, tus cas tsis sib ntaus yom. Ua, xav qhia kom nws maj nplawm kawg, tab sis tsam pliag ho tsis tau tham tus muam lawm thiab, kav liam mas. Yog kawg mas Maiv Mij nws ntog xwb, ntog xwb tsis muaj tsis peb tsis tau sib ntaus. Es tus no koj tus, yog yog ces kav tsij qhia kuv, ib pliag kuv hais me nplaum. Los, qhov tseeb tiag lawm ces tsis yog. Ais Xas Kais, qhia kuv kiag, qhia kuv hais me ua nws nplawm kiag Ais Xas Kais. Maiv Mij, Maiv Mij, tsis muaj tsi, hnub ntawd nws ntog rwm taub hau kuv pab na. Mej no no, qhia me koj mag ntsaws kiag na, yog Ais Xas Kais, hnub no peb ntog tsoo taub hau koj twb pom yom. Yog kawg mas, es ntawd Maiv Mij es kuv rov qab mus tsev ces lwm thib mam tuaj dua. Koj pais tsev os? Es kuv xa koj pais. Ntawd mas. Maiv Mij koj mag kiag tsis muaj.